Keujadian nyang sangat meudarah até kami hai. Hana trép mantong keujadian padé-padé buleuen nyang ka u likot nyan. Yeh, di Banda Aceh nyan, di Lhokseumawe. Ka dibongkar lé Kapolres teumpat peurzinaan aneuk Aceh dum. Ramé aneuk Aceh nyang ka jeuet keu lonte. Ramé aneuk Aceh nyang ka rusak. Ramé aneuk Aceh nyang ka direuloh budaya awai, ka dicok budaya luwa. Ramé lom jinoe peumuda-peumuda Aceh nyang ka peubloe narkoba. Ramé lom dara-dara Aceh nyang ka peubloe atra demi kawak luwa. Nah, hadirin, apabila jinoe dalam saboh-saboh bansa hana jingui lé pakaian droe, dalam saboh-saboh neugara hana jipakèk lé adat droe, saat nyan kheueh nyang geukheun-kheun deungon keuhancoran bansa. Hanco saboh-saboh bansa hana meusti deungon cara tapeutreun gajah dalam bansa teuseubut. Hanco saboh-saboh neugara hana meusti deungon cara tatôb meuseujid, tageumbok musala. Akan teutapi, hanco saboh-saboh bansa deungon hanconya para-para peumuda maupun para-para remaja. Kon sidroe dua mian takalon nyan, ha? Nyang neukalon bak jalan nyoe. Ha, neukalon nyoe. Nyang muda-mudi geutanyoe ka dijak beudua-duaan ateueh honda. Nyang agam bak honda, nyang inong um agam di likot honda, tajak buta-buta jalan raya. Geukalon lé Pak Wang ngon Mi Wai, hana meurasa malèe dan meurasa kurang, malah meurasa seunang dan bangga lom. Yeh, deh cupo inong. Bak seunang that. Na cowok saboh, lam AL15. Meunan di cupo agam, bangga abéh. Na cewek tu. Nyang pakèk goe beusoe. Hai duek-duek na mi keujadian nanggroe tanyoe. Pakon nyan bisa teujadi, Teungku meutuah? Pakon dan pakon? Karena ka jiôh muda-mudi geutanyoe daripada peundidikan agama. Pakon meunan tapeugah? Karena ka nyan aneuk miet jameun nyang geudidik phon daripada ubit phon. Geupeurunoe nyang cara-cara baca Al-Qur'an nyan. Nyoe tajak rumoh jih ka geupeurunoe lé mak ai. Aleh teuh baréh a. Aleh nyoe baréh i. Aleh teuh baréh u. Ci ulang neuk boh u. Hai, pom soh ku. Nyan ka ulang. Ma nyang beutôi mak. A i u. Ci keuh nyang beutôi. A i u. Nyan ban hai mi hai. Nyoe taeu aneuk miet jameun. Geupeurunoe hai, geupeurunoe dum lé ureueng chik. Bah pih hanjeuet keutika dikheun. Bah pih hanjeuet keutika diulang. Geupeurunoe beujeuet. Sehingga nyak jeuet ibaca Al-Qur'an. Nyoe bah aneuk miet tanyoe jinoe. Bèk tayue that-that meunan. Bèk tayue kheun. Peue cit lagu tayue kheun na. Cit tayue kheun bak aneuk miet jinoe. Hai nak kheun lagu saboh. Peue lagu? Lagu beureuke, ha? Jeuet jikheun. Boh até gadôh, sijeuet aju mi, sijeuet i. Hana payah tapeurunoe, hana payah tapeuleumah tèk keudeh. Dikarenakan nyoe aneuk miet jameun ataupun remaja-remaja jameun nyang watèe seupôt, nyang inong sôk pakaian rapi, nyang agam beupeci, ho dum ijak. Yeh, bak majelis-majelis taklim ataupun bak balè-balè pengajian keudroe ijak dum. Galak keudeh takalon. Nyoe aneuk miet jinoe ataupun remaja jinoe, galak keucilon takalon mi. Watèe seupôt nyang inong sôk pakaian geutat dan meucungkat ka ubé bola. Ho dum ijak. Bak teumpat-teumpat karaokean keudeh dum. Keudeh meuho-ho ureueng. Nyang troh keudeh pula keudeh pun. Pu, pu. Oh, Jepang, Korea, India, hana mikir api. Apa lagèe lagu-lagu Indonesia nyang lagu nyang versi laén lom inoe. Karena hai bloe sabé meuhadap 100 ribèe dalam saboh ama. Ibloe dalam murah bacut, pu, lem cak kamèng. Nyan digoe lé cak kamèng seubeuna jih ibloe kon dempé-dempé dangeng keudroe meudeh. Ataupun dempé babah moto nyang muco keudroe. Jinoe kon aneuk miet jinoe, peue cit hiru. Dipeugok na watèe uroe. Meubalek mata-mata bak hiru. Salah lidah jinoe. Oh, nyan meugadôh boh-boh manok kong, meugadôh boh-boh manok keumarong gob meunan tu. Nyan ban hai mi nyang takalon bahwa jinoe mandua boh tanda hanconya suatu bangsa ka lahé di Aceh geutanyoe uroe nyoe. Sedangkan nyang keulhèe yaitu wa yadhharuz zina. Nyoe mi nyang sangat meudarah até tadeungoe keu nyoe mi ha. Nyoe. Nyoe barokon dan pernah tadeungoe di Aceh geutanyoe uroe nyoe tu kasus kupu-kupu malam. Akan teutapi bak thôn nyoe, bak 2018 nyoe, kasus kupu-kupu malam ka meurajalela di Aceh geutanyoe uroe nyoe mi ha. Ka lheueh dibongka lé Kapolres-Kapolres tu teumpat perzinahan aneuk Aceh tu. Nyang bahwa peue nyan tu? Bahwa aneuk Aceh tanyoe ka beureuhot, ka beuhot dipamen zina, ka beurani diposting foto-foto deungon cubuk-cubuk nyang mi bak Facebook tu mah. Hana malèe lé jinoe, malah merasa seunang dan bangga ilôn mi ha. Nyan ban, duduk nan ka takalon bukti di Aceh geutanyoe nyoe, bahwa man lhèe boh tanda nyang jatuh suatu bangsa ka lahé di Aceh geutanyoe nyoe. Nyang membuktikan nyang bahwa peue? Bahwa Aceh geutanyoe nyoe ka meulhèe ditamong di dalam ambang-ambang kehancuran. Maka jih